parecen raros. Por ejemplo, Saca para pa, mí, saca un para pa. mí, para mí, una Coca-Cola de vainilla no tiene sentido. ¿Qué es esto de Coca-Cola de vainilla? Pero ayer... Mi no por ver nunca. Ayer... Tú lo vas a probar así con la lengua. ¿Eh? Nos Un a tin, poquitico. ayer nos a tin un hende a manda nos un Coca-Cola di Oreo. Ajá. Dus ora nos a wak esun di Coca-Cola di Oreo, we were like, hey, for truth, Aruba does have different flavors of these sodas. Dus ban just pick a couple. Sa ta djis un par ku nos a koe kinan. Mi ta kere Big, nos ta bai wak si Big por menshoná e ocho flavors nan ku nos tin kinan. Sí, Big vino con uno, yo traje dos y Big, que es la que gana la plata semanal con esta gente, trajo como ocho. Anyway, shachileo. Ma taste, nos ta bai taste the rainbow Y kinan. traje un refresco gueto. Cuál? Este, ¿quién demonios bebe cuatro? Cuatro de toronja. En Venezuela hay una marca que es de la misma marca de este compadre que está aquí, aunque este no es Golden, pa' ver. Este es frescolita pelada, no. Este fue como que la sacaron ahí para la gente que extraña Venezuela, ¿no? Pero Golden, que es la marca de refresco, tenía antes un sabor de, o, ah, o un, lo hay, no sé, que ya yo no vivo en Venezuela, un refresco de manzanilla. Oh. De manzanilla. Ajá, y era así como marroncito claro. Ok. Papi, tú ibas pa' un puesto de perro caliente en el centro y te se pedía 2 perros calientes y un refresco de manzanilla. Y eso era lo mejor que te daba la vida. Pero van a comenzar taste things because we only have like Ok. 10 more minutes left on our show. Ok, vamos a empezar con... ¿Cuál quieren empezar? Con Van a comenzar El tuyo lo vamos a dejar de último porque vi trajo un refresco de la India. Ok, van a comenzar con No, un, dime de es un India. gel, Ah, ey. ¿no? Van a comenzar de el rey, ey. No, pero vamos a dejar el gueto de último. Ok, just pick, es un cherry cola. Vamos a empezar con cherry cola ahora. Sí. Pero cherry cola está algo normal, tú tienes a DJ, no está algo, oh, Oh, I love that. Sí. A ver. Tenemos por acá, sí, pero no nada, no. Sigue el juego, Va, sigue nos el juego. Nos podís hacer man exacto novo. Tú sí estás de agua fiesta, Bo. mano. It's being recorded. Ok. Bueno, y Angie con Love it, ella. one of my faves. Ok, dame ver. Yeah, está bom. Perfecto. No sé, yo no lo pediría. Ok. Yo no bebería cherry cola. Pero hoy el hígado te va a matar. Ah, sí, a mí sí Te me vas a sí. beber todos estos refrescos. Mi estaba más de siempre de cherry coke. Mi no te quiere que está algo. O sea que está algo como lo llega a pedir. Sí. Sí. Sí, tiene zero. A mí, y or, opa. a mí, or mi bai chinesa es un mi te compra. En base, instead of the regular schmegler cola, a mí te picking that one up. Ok, vamos a probar el de Coca-Cola de vainilla. Dame un copo y basta que tienes, mi por favor. Mucho. No, vas a probar este, después te lo bebes todo. ¿Cómo te bebes? ¿Qué tiene? Mi no puedo- Sí, sí, no, so go in the same cup. Just make sure you drink everything. My God. Por eso que eché poquito, ¿no? Oh, no. Ya, estamos. Está espeso. Para ver, Vi. Saca este un de, Saca Coca-Cola vanilla. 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 Okay, let's see. Nunca lo he probado. A ver. Okay, I can taste the vanilla. A ver. Sí, a mí también, ¿Sí? Me puedo taste the vanilla. It's not bad. It's not bad. Not that bad. Pero, It's not bad. pero me te queda It's not my favorite. Pero está raro. It's different. And not smack the vanilla. Y el sabor que del aftertaste queda pa' largo. It's not bad. It's like not a beer. Creo que frío, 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 frío. Pasa. En vez de hoppy frío, sí, ace. Hoppy frío, no. Frío, no ace. No ace. Uy, te lo bebiste todo. Oh, Camacho. Ok, yo no sé qué trajiste tú aquí, Vi. Esto se llama Root beer. A and W. Se llama root beer, the classic root beer. Bueno, pero el brand es este. Sí, pero it's A root W beer. AW root beer. Escúchanos y aquí no sapo. Ok, ok, ahora no sabe hablar. Te cacho. Chao. A mí no Ok. root beer. Dame. Pero me llame por root beer. Yo también. Yo también, mi, ¿viste que By the way, Vero Bisami pero saca un diso face. Por mi vida, mi tapur es un de cherry, es un de vainilla. Acuérdense que yo soy del monte. A mí di, dos nan ko awaro, pidi, tasted already, I'm a smack nan kab. Saca este smack hoy. Oh my God, this is childhood. Way back. No, es Root beer. Es coquita, es coquita remedio de garganta. Not my thing. Not my thing. ¡Qué asco! Ha sido el peor refresco que he probado en Pero mi vida. no la haga, Vero Binkining es her favorite. Ah. Exacto, Vero es su favorite. Esto es para la gente que está enferma. Se está gente porque tiene suco y, se está, Oh my oh. God. Guácala, guácala. Ok, next. Ah, Vamos. wow. No, mija, aquí no hay producción. We should have had- we Este, should have had este no es Venevisión, así que te relaja la raja. Aquí no tenemos ni compañeros. It's like the low budget, ok? Sí. Por suerte compramos los refrescos porque nos salieron como a 4 florín. Yo pagué como 5 florín. No sound, no sound, tin sound. No tin sound. ¿Cómo se llama este, compadre? Falta sound que riba. Ya que sound, toma. Eh, Sí, pero no, si no, het writing distortion. sí, no sound. Barato, barato, flip. One second, one Oyente second. anda pidi pa sound. Ah, Ok. Eh, eh. Laga nos haci e sound. Ah, ya va que se había pausado. El a pause Ah, for a el a second. pause. Ah, sí, laga nos sa. Can you hear us? Lo que pasa es que este es como el, el ma- máquina esta. Tiene delay. Apágale el volumen. Hazme el favor. No, está para acá, está para acá. Mm, no está. Ok, la mira, el siguiente. ¿Cómo se llama este? Ese es Dr. Pepper, pero Esta tienes que está be about Strawberry and cream. strawberry and cream. Dr. Pepper, strawberry and cream. A ver, doctor, Dale. doctor Big. Oh, wow, I love it. Aunque I está un love pelín this. calientín. ¿No? Está bon. I love it. Sí, está bon. Delicious. Pero- pero Delicious. mira, Dr. bisa. Pepper, strawberry and cream. Pero, pero, Try eh, it. Poppy Fruit, sí. Sí. Esta candela de en pipa sí. Oh, I love it. Está buenísimo. I love the cream. Esta va bon con un, un, un lumpia. Oh. Oh, this here look Yo nice. creo que este tipo de refresco así de sabores tiene que tener un contraste de salo duro. Oh, here look. No te puedes agarrar un Dr. Pepper de, de strawberry y crema y zamparte una, una torta. Strawberry Te va a dar una convulsión de azúcar. Strawberry cream. Who would have thought? Okay, next. Next, Ok, Dr. next. Pepper. Eh, cherry. Saca gewoon Dr. Pepper. con Cherry. Wup, wup. Este sí tiene color de verdad. El otro eran puras mamadas. Este mancha tripa. Ah, se llama tipo. Toma, Doctor Cabello. Okay, saca Dr. Pepper and cherry. Eh, Dr. Ah, bueno, a mí te gusta Dr. Pepper, que a mí me gusta. Y Dr. Pepper. It's acaba- ook lekker. Dr. Pepper, Pero cherry. something acaba about- Honestamente, me parece más sabroso ese que el cherry de Coca-Cola. Dat verdad. Ah, Dr. Pepper ta e original di di di. De cherry Bo, Coke? bo tin un Cherry Coke. punto. E Dr. Pepper, ta eigenlijk normally, like he said, but this Dr. Pepper cherry tastes better than the Coca-Cola cherry. Isa pa na pone, ah no, na pone un cherry. Oh, wow. Hey, shout out pa Tures, No, no? te quiere flip, la cosa. On the socials. Ok, next, yo creo que les voy a dejar el veneco de último. Porque ese es Pero sentimiento nacional. ¿Cuál, ¿Cuál? quieres probar? El, el, el de, el de Big o Frescolita. Vamos, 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 vamos. El de Big está curioso. Yo también un cherry. Por tanto, que más rapidito. Este sí no tiene color de cherry. Este tiene color. Eh, vas a sufrir de Esa que azúcar. también es un Dr. Pepper copia. Esa que te llama Max Bones Bon Quality Refresh Soda Cola. Ew, this is horrible. Oh my god. this Dale is ya. ¿Para qué es que no? Bota, bota. Ah, ah. Big Rick, ah, ah. Big Rick, nah, Toma- ah. ah, no, ya va. Para ver. Ahora bomba. Dicen lekker. Algo extraño, no sabes si no sabes con I know, I know. That was, that's a no for me. Este está bastante extraño, compadre. Ooh, that is Toma, so... curva, así está bom. Pero Not only that, it, it, feel, it Ojo, tastes dice un- ghetto. dice un- hasta mi punto, el que va a llegar, va en el último lugar es el Root Beer ese. Antes con mi mamá, te jolé, pero me voy a hacer, pero vaya para el oscuro. Benson, Oh my vamos God, con that was la, horrible. vamos con la crema de la crema. Te parece un remedio. Mm-mm, I don't like that one. Mira, escucha, escucha. No, frescolita me This is, this is, Cállate la boca. a mí no, a mí nunca pulpa frescolita. Never in my life. Oh, Lord, no, what about Vamos. What about con ese a ver. Dame eh, cosa en Te let's voy a echar taste bastante this. porque te va a gustar. Okay. Y mira el color. Ah, este color aquí, ok, ok. El color original. eh. Mm-hmm. No, me llegué pulpe. Sí. I like. El color también es color de agua de panela, sí, bro. Frescolita tastes good. It tastes good, yeah, Ah, Dios mío. Eh, frescolita está bom. yeah. Yeah, that tastes good. Lo que está es que es un licor suave está tremendo. Not Y bad. por último, yo traje este para acá. También tu destapador. Hanson, be high on sugar. We high on sugar. ¿Qué es esto? El jueguito de quién lo bota primero. My God. Tienes el. ¿Quién te bebe seis? Tú eres mezclado de otro. No, un gene, un gene cabe scoopy eating. Sí. So don't even dare to Para drink pues, esta it. baja I purgante. saw that. Esta baja purgante. Bueno, yo una vez hice una mezcla, yo una vez hice una. Florin pa bebe. Yo me lo debo. No, Shane no. Shen florin pa bebe ku scoopy den dje. Mil. Paso mi te bai muri di suco, mi te bai. Ah, mi te vale que es, es, te vale, mi te muri di suco. El coqui se ve Mamá, que yo está quiero malo. saltar. El coqui se ve que es. Este es tuyo. Hey, saludos No, no, para dime, tú, ya dime. están escuchando, ¿no? Saludos para Kim. Saca di, vale mi. Pero si se quita Yo de- tengo el esa mío. quita de- esa No, quita de bo- Angie. Yo tengo mío, yo tengo mío. Okay, now we're going for the last drink. Dame tu vaso. Spacey. Suppose I mean to Ah, say this one. Esaki ta suco suco, falta el mucho perde. El Amuchi nunca fue invitado al grupo. Pero esta smart, sí, pero el They mucho. had one job, but it was not it. Okay. Pero hijo, esto no es la Munchi, es toronja. A ver, lo ahí, no. Yo te quiero que tú eres tiquiti me bebe más azúcar, cabrón. Jesus Christ. You need to- Ew. Who purchased cuatro? Unda pa nan Pero ¿Tú chines? Pero quereme, si bota, si bota, Wow, gente bebe con that's suco, tin gente different. bebe con suco, sin nada. Okay, my favorites are Coca-Cola cherry, Dr. Pepper strawberry cream, love it, delicious. Dr. Pepper cherry, tremendous, frescolita on point. That boom boom, throw it out at the door. Never had to enter the house. No, ah, compra de algo. Root beer is Tin not my gente, thing. tin gente gusta asina. A nos ta gusta por No, Tin gente mas gusta, no sa- no tin gente sa gusta asina, lo cual suco no suco, excusa. tin gente gusta suco suco. No, para mí mi top fue frescolita, Dr. Pepper Cherry, Dr. Pepper Strawberry, después el vainilla, después otra vez el cherry, después el boom boom, mentira, después el 4, después el boom boom y después el root beer de último, malísimo. Nah, root beer man. wasn't not bad. ¡Ah! Vero Gel. Sí, Vero is her favorite. It's her Ve, favorite. ve, pin, bebe coca yendo vos. Di cuál fue su favorito? Root beer. Root beer. Lo que mata a la gente, eso tú bebes, cuando tú eres niño y no le quieres dar refresco a un niño, le viene y le dice, ah, tú quieres refresco, toma este. Y le das de este, para que veas que nunca más en tu vida te va a pedir refresco. La cambio con Nunca Malta. más. Pero Manson, it's been our pleasure. Y también hay diferentes maltas. And we have to wrap it up. Unfortunately, we've passed our time. Sí. And it's been a pleasure. I'm It's high legal. on sugar right now. Nos tur. Awor cu mi ta bay haci manera mucha di 6 aña. No, pa, bo normal. Bo, tur e suco bo ta tira di koffie tambe hopi cu bo a bebe. Imagina You si had bebe to open coffee your caba. lip. You had to open your lip. Dios mío. Huh? Oh, well. Say that? But anyways, Manson, Big, say what you gotta say. Pa mi manda link pa nos boy na Curadais, no? Habri camera pa nos back. Nos kier desea bo feliz